pühapäevases evangeeliumis kuulsime kalurite loost, kuidas Jeesus palus Peetrusel sõuda sügavamale ja heita võrgud vette. Peetrus, kogenud kalur, kes oli terve öö vaeva näinud ja midagi püüdnud, oleks võinud öelda: õpetaja, see on mõttetu. Kui ta usaldas Jeesust ja vastas: sinu sõna peale heidan ma võrgud. See meenutab mulle ühte lugu Eesti kunstniku Eduard Viralti elust. 1920. aastal, kui Viralt oli juba tunnustatud kunstnik, otsustas ta muuta oma stiili, vähemalt natukene. Ja paljud pidasid seda hulljulgeks, miks riskida, kui senine töö oli juba toonud edu. Ent Viralt usaldas oma sisemist kutset ja sukeldus sügavamale oma kunsti. Selle tulemusena sündisid teosed, mis muutsid Eesti kunsti ajalugu. Paavst Franciscus on öelnud: usk nõuab meilt julgust sõuda sügavamale, minna kaugemale oma mugavustsoonist. Just seda nägime ka pühapäevases evangeeliumis. Peetrus pidi ületama oma professionaalse kogemuse ja loogilise mõtlemise ning usaldama midagi enamat. Ka tänapäeval seisame sageli sarnaste väljakutsete ees. Võib-olla tunneme, et oleme terve öö vaeva näinud ja midagi püüdnud. Olgu see tööl, suhetes või isiklikus arengus. Oleme võib-olla väsinud ja pettunud. Just sellistel hetkedel kutsub Kristus meid sõudma sügavamale. Püha John Henry Newman on kirjutanud: elu ei ole selleks, et seda mõista, vaid seda elada. Samamoodi ei mõistnud Peetrus alguses Jeesuse käsku, kui ta tegutses usus ja oli kuulekas. Mis on see sügavam vesi, kuhu Kristus meid täna kutsub? Võib-olla on see kutse andestada kellelegi, keda oleme pidanud andestamatuks. Võib-olla on see julgus alustada midagi uut, isegi kui kõik näeb lootusetu. Või ehk lihtsalt usaldus, et Jumal võib teha imet ka meie tühjade võrkude olukordades. See kutse sügavale veele saab meie igapäevaseks palveks ja julgustuseks, sest just seal, kus lõpeb meie kontroll ja algab usaldus, võib Jumal teha oma suurimaid imesid.